Pariwisata Bali nénten prasida lempas saking tigang parindikan panyokongipun, inggihan ring budaya, karesikan wiadin katreptian. Pariwisata Bali prasida kaon kawéntenanipun, yéning katreptian wewidangan nénten prasida kakardinin becik. Bali pinaka genah wisata sané sampun kaasup ring jagaté, mawinan rikalaning wénten parindikan kaon ibenin Bali majanten akéh sané uning. Bilih-bilih ring katreptianipun pungkuran puniki. Kriminalitas nénten kalaksanayang krama Bali kémanten, nanging sané mangkin kantos nyarengang krama dura negara. Samian kaptiang masikian sajeroning nyaga katreptian jagat Bali. Punika taler ring kawéntenan pecalang mangda kasarengang. Salami puniki PAD Bali bini ageng wantah saking widang pariwisata. Sangkaning punika kabuatang panyarengan saking samian angga sajeroning nyaga saha ngrajegang pariwisata ring Bali. Kita tergantung, ya, Bali tidak memiliki apa-apa, Dik. Bali itu hanya tergantung kepada wisata. Boleh dikatakan 90% kalau saya mengamati, ya, selaku akademisi, boleh mengatakan, 90% pendapatan kita itu tergantung baik secara langsung maupun tidak langsung dari usaha wisata. Jadi, kita harus lagi, artinya duduk bersama, jadi stakeholder, kembali untuk mencari upaya-upaya bagaimana caranya agar, pertama, proteksi wisata itu sendiri, mengingat 90% tadi. Kedua, bagaimana mempertahankan. Ketiga, bagaimana memperluas, meningkatkan. Katreptian pamekas ring widang pariwisata kabuatang mangda nyarengang angga TNI, kepolisian, pecalang wiadin krama, mawinan wisatawan rumasa degdeg masesanjan ring Bali. Agung Ria, Bali TV.